E habitantenan di Área Kristal i amantenan di naturalesa ta ripará ku e aktividatnan pa bende santu i greis a kontinuá normal, aparentemente sin hindervergunning. E último simannan tin basta transporte pa budui di big bagsnan ku sement i transport for di budui di bloki di beton masha grandi mes. Bosnan por a wak nan ku nan ta sakunan di beton masha grandi mes ku ta wòrdu hasi. Entonces aki tabata komo un lote i tabatin vários lotenan ku nos a wak ta bai. E ta masha difísil, e ta mas pa obtené un bista di e situashon na un manera transparente. Lokual ku e último tempu aki nos ta ripará ku no tin ningun transparensia. E fundashon a ta trahando mas ku mas ku un aña ku e sosten di e bario ariba e problema aki. Te p'esei e fundashon ta hasi públikamente e siguiente preguntanan na ministernan i personanan eligí i nombrá, entonces nos ta puntra tambe pa nos parlamentarionan, pasobra te ku awe ningun parlamentario a vosiferá su opinion via pa kisa kiko e ta pensa di e situashon ku nos ta pasando. Nan ta papia, pero den prensa nos no a ripará nada kiko ta nan opinion. Dikon Minister di Hustisia ta manda karta pisá pa un di e kompanianan, pero no a ehekutá su bestuursdwang pa stòp su aktividatnan industrial den e natuurgebied. Esaki mi kier a pone un tiki aclaracion ariba djele. E, um, e, e companianan a hiba gobierno corte. Caminda cu nan kier a obliga, um, um, caminda cu nan por a sigui cu nan trabounan en espera di un decision di gobierno. Kaminda ku nan a hasi un petishon na hues pa asina ku nan por a sigui ku nan trabounan. Hues a nenga nan petishon, anos komo fundashon tambe a fug nos mes den e lucha hunto ku nan pa asina ku nos por a steun gobièrnu pa asina pa nan no por eigentlik a sigui ku nan trabounan tanten ku gobièrnu a tuma un desishon kiko ta bai hasi ku e bezwaarnan. Dikon e Minister di Hustisia ta permití pa pa kompania pa nenga e vònis di hues? Dus e vònis t'ei. Kaminda ku Minister Bikker a bis'é vários biaha tambe den prensa kaminda ku gobièrnu a gana e kaso ei ku nan mester warda te ora ku gobièrnu tuma un desishon. Wèl, trùk ta bin, trùk ta bai. I si no tin, si bo no schuif ku koba santu, bo no por tin trùk ta kore ariba abou pa transportá santu i pa nos wak tur e sementnan ku a ta drentando awor aki den nos área.